Zomanche muligereria nde wakira ngambe mono sincho kwenda kutuligereria butambe na boyo subscribe to our channel The Gusii Voice. Abana baito mbali bamete chinsemo chesiko ande bali ready kokonya abantu uchase ekenyoro babatebenge kero mwana so Crisco expectation yako banga what can you do for the community ngiora kolere community abantu bali sika bange babere bago to support ase chinchire chinyinge twa support y'abantu local batamanyetiye abantu bali chi stranger chese bale iyo korokia manyinga aliyo mu Gusii go support yo mu Gusii omwabo bono litkulera nde chinsemo chia motonto gaiga bo maina ayo toka imebonchari Kisii County acha kutare familia emo etali kwenyara ki maisha bono sinjo gosirana natebanga tiganga identify familia emo at least turabakonya asenchire emo nabo kumanya story yabo ondoraga ni comment obokonyi zaidi nabakora bo sinjo mu Gusii no yobokonyi mu Gusii omwabo nonde gaiga ase familia iga nte gukwana baramura igwe story yabo alafu tumayikwanda turonyore tuba assistinchire emo sende nayo risiko ga comment okokonya ubu at least banyore akogendera zaidi nonde gayo no mongina no mugaka nora ndegora gamba na barabara tenga kibakorukwa nagaiga ngai no mongina mbyo ya monsa akikorukwa ngorokwa pamera kemma ga no mwana ya no wo karante yangu mugano buga wana bakongo bara na buru bunge bani batigete skuru asinje y'uburemeru kibesa nandi bona nonye nindagira konyora no bokongo bongo kinakore konda linde na betatoke kwanyora amatukandi nigo twangayigete mono gaskiokora chikonda ngokora ngore mamugondo gefakia ngokorera na kiki yobone konda kwalengerera konda naringe no narure bona nere kifakia ukigazi na kiki ngakyo tatiere tibokombo mono ubukombo bwebotieri kabisa bona nabongorimira burigo ese kwatiere bakabwerire ya bona no burigo nani tuba nimbwati ya timbwati anyway nintabya ngo ndi kwanya metu cha senke kona nyome tu mwaka 2000 bana balengo bwate ngwata abantu batano balenga bawo school oyo amabano tigari tugochie school abandi batigete asinje y'uburemeru bw'ekigasa okay oyole school ni rengare form 12 ayira osoma asome school ya aire tugochokoria ariete ligochiria aransire naindi tomanye dina ne lieta ona kurumambi una bwakie tenki kwa bere gokora naya ndamugondo nona aruriga tienda akora nonye ngende mbona nachiriga ono muntu tete gokonya buna bona ngise gogote ingango gokonya ande ngioraga ningo konya ayo no mongena bwenka ona ora nkonye kora njonkonye ndagira nane bintu byo bya nyomba byo kurarira timbwati ona nabomenya teigo nimechande mingi mechande ina rontete ko ibunererie bona ne ndagira timbwati nonye ne sukuru ninde meire mono akiole meire school fees na bigo ikayambura bona muna chinga kichu mutinyo no mokong konyora nonye netende yo myoko konyo umwana bona muna igoro no aringe gaiga na chete ngai muki chibese ekeombe nkaramo minyoke alirenda karagende school igora rwita konyo no arinka school fees mwana wirenga agwakana iga wakana chiri buko na ibere chiri buko na ibere bona igoro irenga gwakana tigoro chiri bubere chyo kanari geti ngakwana no mwalimu irende nabanje tagaso amanye kuri yechinde chiri bubere nga yeche kwaro gwakora tegasi wakana chiri bubere gose ekeombe na ruseti kwa imogeti na imogeti ekeombe asenga njotembu ati bosina marera okay bona lero ntete gukora shopping nginda kugurira nkongorire ndagira
none bintu bya nyomba bono mune omoito timbwati nano burangeti timbwati bwangoteire ebyoka none bisanire ndi bono ndi ngoterete igomanya tano obokong'u obonene ase eng'encho abaibori baito nigo baonetire ndase twari gocha korema bakaoni bagakora bono ase tobwate nake. Alright. Mancho murigerio mugaka nari maiga amoroche gasia yakora nere eria nere nte kugamba nere mungina ngochanda so tenda gamba no mugaka gendra emiri mukwara gukora tenda kwa no mugaka nere arante inga ere emiri mukia gukora wakambi yole yoro haga biamu gikoro makali ongoso gikwe guru mungina gukwana bokongora buntu bwate nturi kwenyara buya eng'encho ntokerere nyone ndagera nyomba nturi gotwara isaini ane bintu tokurarira izogono chinsuri echigotori boki insuri echigotori boki ore nekene chinsuri echigotori boki igono ne rongina ntakero gukora chirongina ni beru maka atamanyete igatwa gosinyana chinsuri chikokurira insuri bana utokwanyara seng'encho bintu nabire birangite byagotire abakanyara nugasibi ogorera marabuzu na chinsuri nabo chiroto ande yame kubya chikubyara muna gasoiga nyomba bono aukoroma gwasare bo magwana njama ntina tinje diskeras mono abamenyete kengendo kengonya nemete igo gasia nero okora nero na okora okoro sie mete yibu makombe yo kaiga na etira ande naira ande gento kende kiao ende ya intaji ga siende akabaka na jitenka umia wan tindi asing nere ntanya okay all right bono mongino kwandire ng'omwana ogo na risiko na bato kunyara kubwatana lakini rende nturi kunyara isenge nje mna bona igana umugondo na kondisa angemia kasaba bona abantu no bakuri nyamu swati na mwamera na bicha uko bwo tia masakara no ali kurusi mugonda gasi ya unga ki faida ngaki kwa faida ngole dere basa lakini na turi ku uraire tenda taire tenda elimono kono no mote bno yo moyo korosi irenga moto mbibiti lakini tare kanya rumugori ngoirore yo kora rosia kwa na watch go display go so mondo kwa contract ngando serie ngwe taitiga ndo kanya nyanjira abu ngori okay bokonyi bwa kubono kando nebinte bya nyomba nkiuranga ni nande kyao ndanko anya la hanko bala ni metimine abonko ngonya na gwe metimine osenyo alegento ketena nkole nyambo bya nyambo ango koi abongo ko nyane sukuru mwana ara nemi setipi tindo jase nkuru na sengachi nabono gukora echi tamwe asengachi gukondisa na ambule bono nda isago tebinga chibe sanchirengo kwa iga kashi chigo konyo chakirikende yonsi noni byasere bichingo ko irengo uragani ngo kaya mararire jibasa chinyinge neli bono tagulengo kaya mwande koni odere jibenya neli 10 na chichira uragulengo chagere botuki no desho no koro botuki bia na bongo kwa aibe ko smoka no monge ndo konya ni gitora mu tamanyata mancho moligereria kinege tanda onte byang bonga kwa rosti kitande ke na gurita magogo nga kaleta nganya bitorana ngaanza kunyabanga ngake nigente ngwari ko gitanda na bwada baza chisene ndabo wancho muligire sikuligire gitande kiga kero siri yani kiliora gura magogo wakira ni tuchigito then ubekerere mattress yaro ngo abeketo mattress kwanze bichanja benkwa Esikuligererie kitande ke agora gwachinjite kya ugarosi nande kya gwachinjike eke agende gwage soga disco
Ekenguru mwisonde kabega. Ekingagwara siti nandi. Ya. Nzuri cyate nyali. Bono nkigire nyumba. One nekende ngero ikagotu nandi mine. Asokuralira. Mwancho muri gire sikoligereria ozomu kamera nezo muga ekineke nzuri kira kingi. Kinyinge. Kiragina kingi. Nkitakoreri yogo mugaga. Yogo kiba sinsi ni yosi yalire nyumba. Yogo lyo gusiara. Ekagire cyabura pi. Ekagire cyabura. Ekene. Wa. Mwancho muri ngente totorole twantora mukora shopping alafu toirane tora nchira nyumba tora chenchi nande onde bwensuraga niko konyo mwako n'umuntu ulia ase nchiremo zaidi ye kitokora ritukulia rero na bokora at will ase nchiremo sende mochio igana bokonyore kamera yane chi video chikonya gweta na bokora ejikoni nyombe iga mochio bunole neba nyumba korra tole ngakiere ase nchitobo mokonya senchiremo sende togenda ndale tige kamera yane boro kichibicha then kurugega tumaiko ande chiro tokuirana tomekia difference yakego oyo ndio tete go support more na bagenda gukora igo ani sana bagusini by the way to gore bituma birega iga marangeti atatu omoito and some shopping aiga motonto markets ya tole junction ni motonta togenda uchi asomo chyo itorenga ngakitoko toko mongno these things. Eno nalenge gaiga tubakonya sinchiremo usende at least tubakore shopping inke era ba uplift bachakira buguma bwabo go chibosyo singincho ya contribution chirimo akolete mebuna basani bali muri chinsemo chia isiko mugatenga magnite otago to identify romonto yo mole chinse at least takoreki tumukonye asenchiremo usende at least identifying this family and we will be doing it every month asokoranga family chinyingi asorongorwa gusiti yakonyiro rero tuli motonto bonchari mambi nabo toka tole bobasi mambi nabo toka tole south mugrango toka nyari bali chache west mugrango chinsemo chionsi at least every month tokonye family ya mose ende bono nonde gaiga twakwa na baro before video ina bo ngolengi kwa nyarolire bono twakorera shopping una twateba ngakimoro shopping mbiyere toirane ngambi yamono ase nginjo yobokonyi bwino ase mwarusi nande nyasaba iraneri ngiorocho korungori koirana ngiorocho bosiyaga toro kyangu iki kiorocha imogaya to obeke bintu kando tebe ngioroche anara riro rangeti nyaka omugaka bamo no nde no atatu ebituma biri nemetorero 15 bitume metorero 15 mbiko gosugi nao bikora nsuki yake wabwate bituma rero ya nabwate nariete ritoke rirere ritoke rirere butuko nari nariete nari mbegete rikali Iga bitume biga nabo bigo gosukia satani nabo bigo nsukia mabute chingeni arno bwate ya timbwati tinabwate ya okay na kole tero mugati mukura riera rero then mabute chingeni asante seseniwa mabute chingeni ayu esinge njo bintu birinarane obuchafu mbware ngo sana iga ne omo to serau ne sabuni omotenere gaiga iyo make sure nga wasibire bintu byonse birabe seseniwa mabute yo koyaka nitros aya toro muri kuyaka ariyo gotioka ayambia ndari ko isibiri kwanya ranga kuyakira echumbi bono mwete echumbi nero ya nabwate tontenga to echumbi mo ya timbwate amane na sabete oyo minka are you serious to echumbi ya nabwate wan toro china kale tere echumbi esukali no bwate ya timbwate no moito wancho muligere linko nkuligere lyo nyomba alia asiba kurara video iyo egweta agugoro napokuligere that is the condition ile nyomba egetanda kya nyomba buna kire actually it's a very pathetic condition nande kende kirisko na kare kinabo kirigereria na chinsuri chiroro omoito no iga baba
Bono mwitori nyomba gaiga gitandakiria. Ngibwate cinsuri. Ngibwate cinsuri na nabatukuru tukurara na barawi bagucandika muno bwake. Bono rero nakoretera riogoga. Eri eni rioko gociarira. Make sure nga kwaretire pambu ociarire nyomba ngima. Rwaciarire nyomba ngima then omaye kubika mattress yiga n'ebintu ebyo kabisa wale biya lakini rwaciarire riogeri. Naigure. Mwaga. Naigure. Toro chiriogo. Mwake asine ya gociarire riogo at least o fumigate nyomba ngima. Cinsuri cikoreki. Cisire. Gociara ngora abo igo fumigate no nisko ga soro cino asibyo begete gento kiriari. Kigima. Ebinde byonsi ipi. N'abantu bari isiko bakororera abagusi bamwe abamabera bataka kubakonya nakimoko bateye tabote bambi yamana asinye ndiyo bakonya bwa basibi yaru nandi birano still babwato bolemerwa sebintu bindo mungu korara mangana bolemi nabaga nityo bokombe wate abo bokombe bwa kwa kiretu babaga bwali yona boga nityo bokombe netuba sinje okora bolemi bwa andi nkyora gore muntu esikutaka go support nabango kora nane byasara byemesi nare gutoka bwango budget yawe kibasere ngakirabe iliyo gande byasara ani kiri bwisana iga kiri bwisana iliyo naboko maintain tokoli stock ya tingoli waga kwate bakiriki nganya nebya hari kingo kana bene soka so yasara bichingo gontuira nega igatonyara umusaruro beiro monene ise kunyarikana. Alright. Mancho mulete tukole kurwa saega. Kuruchinji seme chigachia motonto. Omaina banyanjaire. Mbo mulenda. Oyo rata ko ikabonchari gaiga gusumonto sobere bonchari gaiga. You can just walk through elyo konya aba iri bago gaiga. Nyasana bagosene. Mancho mulete tukole kurwa saega. Nyasana tigagosene as a contribution chiri kwa koleta and keep doing it. Abana bali mo support abana bayino gocha gusiga gaiga. Your contributions, just do it even more. Next month to identify nande family ende tonye konye rero bonchari mambi naboto kwenda South Mugrango mambi ende West Mugrango osina ande Steve bonchari yiga nyasaye nabakwenda bose nchema kana itinko kutomera naso mugano bose.